Tayo man kani Patrol number 6 ni Bombo Nove Organo may papanpaylaing iti aktibidad di tapaylaing Veterans Park itang Aldao Victory Day Commemoration Ride. So Patrol number 6 Bombo Nove. Bueno, po pwede na itawag daway kat may pagtutungpal dito na ko natin yung Victory Day Commemoration Rides 2025 dito na ayan tiya Veterans Park along dito na anti Harrison Road. So nalpas matanan nga nakaipa ay mensahe dagito na keynote speakers tayo nga base dito na programa niya Bombay na nalpasan anay patungpal itay dito na 21 na gun salute kanda dito na flying of the flags to half mast kada nga babaen kada dito na Philippine Military Academy. So itay nga naipaymat lang dagito na players para kada dito na veterans babaen kan laan kaniya Teresa Pomar dito na board chairperson iti Yusafip Baguio Benguet Incorporated. And then nangipaymat laan iti mensahe when the welcome remarks dito ni Mayor Benjamin Magalong kan opening address matlaan ni Honorable Mauricio Dumogan dito ni Congressman iti Baguio. So itay nga Bombay na dito na may isa kadagito na nagserbi kas keynote speaker nga niya Miguel Angelo Villaril iso na iti first vice president iti Marketing and Communications Division Head iti Philippine Veterans Bank kaniso namot lang iti manipod mo lang iso na iti National Executive Vice President iti VFP Sons and Daughters Association Incorporated. So iti mensahe na niya Bombay na kada iti talo nga impay na mensahe para kadagiti na veterans kan oremot lang kadagiti na sons and daughters even matlang kadagiti na publiko Bombay na. So tiyo mo lang ngayon highlight na ngayon kat ni resiliency nga dito kumaungat ngayon katuladan kuma dagito ni amin para dito na kina resiliency dagito na veterans idi or dagito na heroes tayo nga pimusay kapumot lang iti panakipaglaban da idi World War II dito na resiliency isumot ko mang iti tuladan tayo itang gundaway nga i-overcome tayo kuma amin dagitoy na challenges iti agdama kun malaksig iti dayta kat na highlight mo lang daytoy na unity nga Bombay na. So kas for example handa nga agaamo nagapuda iti sabali nga lugar ngem lima banda as one. Okay, dayta mo iti ko natin nga dapat i-carry out tayo kuma i-carry out dagitoy na generation ita or dagitoy na umili ita or dagitoy na publiko. And then lastly daytoy na service nga ipaay amin dagitoy na kabailan tapno tikas na kat makiipay iti serbisyo nga mayat iti kadagit iti publiko Bombay. So daytoy nga celebration or daytoy na Victory Day commemoration kat saan laang nga celebration no di kat call to action mutlaang daytoy. And then inawagan ng mutlaang dagitoy na imatang dagitoy na agtutubo nga sa pala kumata agserbita mutlaang kas nga agserbita iti lugar da or iti gobyerno. And then amon na dagitoy na history kasaan dalaan ko mga mamati kadagitoy na ko nato niya makikita iti social media. So malaksig iti dayta niya Bombay rin na ibinglay matlaang daytoy na keynote speaker tayo nga ni Villarreal nga iti nationwide adalangan iti few of the hundreds iti nabatbati nga veterans nationwide niya Bombay. So saan tayo pa nga mo no adda pa ba iti nabatbati dito nationwide iti Baguio nga veterano. So kabayatan na iti mensahe mat nga impaay niya Reynaldo Mapago daytoy na Undersecretary iti Department of National Defense iti Administrator Philippine Veterans Affairs Office ay gakat da or ada iti proposed bill da nga panggup da nga ipasa nga ada kuma iti integrated or iti higher education kuma ngikat ma-integrate kuma daytoy na comprehensive study during iti World War II iti higher education curriculum. Tapos tikas ta babon iti daytoy ngikat mas amuan pay o ano maadal kuma dagitoy na ko nato nga generation ita daytoy na napaspasamak iti World War II. So dayta pa lang niya Bombay rin iti update may papanday na may pagpatungpal nga victory commemoration rights dagitoy na veterano tayo nga nakilablaban iti World War II Bombay rin.
Oo, Bombo Nobe, iti agdama. Ando pa'y ba dagiti veterans, iti imatendar, iti palaing nasa nga okasyon? Hmm. Una bumboy rin base matlang dagitoy na attendees or dagitoy na makita tayo nga naki-participate ita. Medyo ado pala ang met niya bumboy rin. Though kung nato niya mabilbilang dalang, ado pala ang met. Ngam dito na exact nga numbers, dito pala ang lang itientay amwen. Inton madamdama in case nga ada iti may patungpal matla nga interview kasi nationwide sigun matla ang kaniya dito na niya Villarreal man-manon dagitoy na inabatbati nga veterano but hopefully dito na siya iti bagyo nga ikat ko natin nga kadag into no next year nga ikat adapay iti umatendar o no mabati pay nga veterano tapno ti kasta nga ikat nga maki-attend ko natin kung maitinan sa unga commemoration day Bombay. Agdamdamag na, apay anya ba datang Victory Day commemoration ita nga aldaw? Well, Bombo rin daytoy na commemoration or daytoy na Victory Day. Iso daytoy ijay kunaton nga aldaw nga nagpirma daytoy na ni Yamashita or daytoy ni Hapon nga nang kwa dito na hindi Baguio City. Iso daytoy gamin iti aldaw nga kunaton nga nagpirma na or nagpirma iso na iti pa nagsurrender na. Kasi no Santa Agriro babon iti history pa ila nga nadakamat da itay. Iti 1991 no sana kagriro iti umuna nga or 1944 samat yung buwarin or when 1941 po nakumanya bombarin December 8, 1941 iso dito yung first nga panagturong iti Hapon dito ni anti-camp Janhei. And then iti September 3, 1944 di tamatunan nga nag-surrender dito na ikunatayan nga ni Yamashita after nga nakumagsunod dito na Kiangan, probinsya iti Kiangan. Kasi nakumag dito yung Kiangan and then inyo may dito na anti-camp dyan, hitap ti kasta, agpirma nga, ag-surrender isunan. So dahil tamad iti, rason no apay nga, may patpatong palita, when masal celebraran, dahil na Victory Day ita nga aldaw. Kasta pa niya bang bayarina? Kaspasat matlang iti 80th commemoration wenno daytoy na Victory Day inton madamdama 12:10 mapakaamuan nga dagito ni publiko at baka bigla nga makikikot na niya bumpayari na iti around 12:10 PM or daytoy ni aldaw simultaneously nga agpatugtog da iti bells kan ipagunyen da daytoy na City Hall siren kaspasat matlang iti 80th commemoration day kan daytoy gamin nga oras iti eksakto nga aldaw ken date nga nagpirma ni daytoy na ni Tomoyuki Yamashita iti panag-surrender na iti US Ambassador's Residence daytoy na Camp Janhei Bombay. So J Camp Janhei nga may patungpal daytoy paylaing siren? Daytoy na siren na Bombay rin kat daytoy na matlaang City Hall Bombay rin daytoy na isigod na usaranda nga sirena kan daytoy na siren kun ako mangam daytoy na church bells church bells nga daytoy na church bells so sana awan pa iti specific nga datos tayo ni Bombay rin no sa dino iti specific nga mangi or inya nga specific iti mangi patungpal daytoy na church bells ngam daytoy na City Hall siren kat daytoy matlaang nga City Hall Bombay. Oo. So adati maipasamak kasi yung siren na sinasabi ko talagamit nga no alas 12 ket adati ang siren di ba? Oo. Wala Bombay rin ngam daytoy na start nga talaga iti panag-siren iti City Hall nga ket 12:10 PM Bombay rin. So 12:10 PM madamdama baka madamdama syempre adati umuna nga siren alas 12 di ba? And then sumarunod dita 12:10 adaman ti siren. Wala Bombay rin sigun pailang daytoy na kunaton nga paabiso nga nagapumot lang iti kunaton nga information officer iti daytoy na kunaton na Baguio City Hall Bombay. Oo, ta baka madamdama anya kano DJ signal number 1 tayo kung kunadamanen di ba? Wala Bombay rin at paisa dito kinamisa nga mapagpaabisuan dagitoy ni publiko ita nga sapay la kumatabi aware da handa nga makikigtot nga adda iti mapasamak nga siren ken church bells into no around 12:10 PM Bombay rin. So dahil tangay kaspasat pa lang iti 80th commemoration of Victory Day. Kasi ulitot manen dahil tanga oras kat iso iti eksakto nga nagpirmaan dahil ni General Tomoyuki Yamashita iti ako natin nga panag-surrender na iti Camp Janhei Bombay. Oo, September 3 gayam DJ 1945. 1944 Bombay rin no. 45. Something
Wala bombay rin. Dahil tinay ko natin niya pa nagpirma na idingay kat September 3, 1945 kalpasan nga na kung magsuna dito ni probinsya iti Akyangan. And then after nga na kung magsuna, dyan, kat inturong na dito ayan tikam dyan hitak no dita nga agpirma bombay. Okay. Patrol sa isa, Bombo Novergan, and this is Bombo Raj Philippines, #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!